IFM News. IFM News. Police Report. Tito Boy tuloy. Idol Dennis, good morning, please come in. Madipay deto'y apay. Go ka. Oh, go ahead. Ti akusado ket agkabanto patapulo nga babae manipot ti Barangay 17 Santa Asunción sa Nicolas Ilosa Norte na tiliw ti natakamot akusado gapo iti kaso ni pila iti korte agbaben iti MTCC branch iti First Judicial Region iti Ilitias sa Nicolas Ilosa Norte. Namuan, nga dati nagkasampay July 10, 2024, dati panakirekomendar na iti piyansang 18,000 pesos plus 36,000 pesos ngayon rekomendar mo iti korte balidwa dati reklamo anay pila kontraking kuha na di kadwamet dati pagpiyansang inaisagana. Sigon ti TNT, sumuko dati akusado, apaman, nga nakita ng dati bitbit nga warrant of arrest, dati arresting officer, iti iliti sa Nicolas Ilocos Norte. Nga i-return warrant natin dati, dati sumbatan nan, dati reklamo, anitila kontra Kentuana. Iti sa balipay nga pangir, iti iliti sa Ilocos Norte, dati pasama ka disgrasya, iti pa October 31, 2025, at dan iti nagdudurasan na, gabot ulit ito'y patang di may isang involved ngunit Gaudencio Agudong Rasay kaya nga taga sa Nicolas Ilocos Norte na pan nag-submitir iti kopya iti affidavit of non-interest to file a case against kini John Dave Baynusa nga nakainbulbaran dati anak na babenti pa din par iti motosiklo ken kotse iti sakop sa Barangay 18 San Isidro Sarat Ilocos Norte kuna di PNP at iti panagsalita iti sumbang na partido para tulang iti panaka-areglo iti kaso kontra ada iti kada iti dua nga involved iti leto nga bigla traffic incident na pasama iti Sarat Ilocos Norte. Iti iliti Paway Ilocos Norte may sama ng ngalakay iti Pimusay aga po kada ito'y panakalmas na iti Barangay Suba Paway Ilocos Norte. Namuan nga iti akalman nagturoy ng barangay officials iti Barangay Suba NDRRMO iti Paway DFP Paway Aritio Paway DFP San Nicolas NDRM San Nicolas iti mismong area para talang ganito pa nakayaon dati nakita nga itong pao nga bangkay ti lalaki nagtawan ti na mapulog at inem may siya farm caretaker manipot ti Barangay 17 Santa Asunción iti San Nicolas Ilocos Norte. Alas 3 ti malang medyo Novemberto namuan nga missing dati lakay akalpasan nga napan nakiinom iti nadakamat at lugar. Nakita dati chinelas na nga dati lugar kasama din tayo kalugong nga nabati na abay iti peace fund iti nadakamat ang lugar. Gabuti na ito apat siya dati nakakita ng kobraan ng 8 years old nga dati biktima ket nalmes gapo iti atake dati sakit na uno ni stroke ikadakamat nga lugar 10 feet iti kauned dati babaan dati bangkay ti lalaki sa Piagapuna kinatakulan ti tulong manipot ti Philippine Coast Guard NDRM sa Nicolas Ken iti Paway para palang kati tribal operation iti nadakamat sa tangad biktima. Sigon iti post-mortem examination babaeng kin Dr. Sinamar Ann Abanto manipot ti RHO sa Nicolas sa iti biktima gapo iti asphyxia Idol Bernarda. Aumet iti pamati iti pamilya ti biktima papalin luket na natay iti biktima gaputa dan dito iti sakit nga high blood pressure iti atapon da nga panaka-stroke na Idol Bernard taktatik ti agas na malakay yung siguro iti napan iti lugar isumaten iti panakayat panag-atake iti stroke ng rason iti panakalmes na iti mabantay ng peace fund iti dakamat ng lugar.
So iti biyang iti PNP awan ti makita ang foul play iti panakatay iti may tangalakay manipod iti barangay Suba, Hawaii, Ilocos Norte. Dagiti lang Idol Bernard, dagiti kamurata damdambag iti anokon manipod na mismo ti Ilocos Norte Police Provincial Office iti raytoy nagsapa. Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN.